тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Куславкка тӑрӑхӗ виҫраллӑ миллион тенкӗлӗх 11 инвестици проектне пурнӑҫланӑ. Ҫӗре яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май панӑ. Чӑваш халӑхӗн авалхи йӑли-йӗркипе, сӑвӑ-юрӑллӑ, вӑйӑ-ташӑллӑ уявӗсемпе паллаштарнӑ. Республика шайӗнче сумлӑ фестиваль иртрӗ. Хӑюллӑ та паттӑр Георгий хӗресне илме тивӗҫнӗ каччӑпа шкул ачисем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫырупа тухрӗ ӗнтӗ. Унта палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пуҫламалла. Экономикӑна аталантарассипе тимлемелле, ҫар ҫыннисене пулӑшса пымалла, пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнчи ыйтусене пӑхса тухиччен правительство ӗҫченӗсен малалла мӗнле тӗллевпе тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Ҫырура палӑртнипе маларах та ӗҫлеме майсем пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫлев министрне ятарлӑ ҫар операцинче пуҫне хунӑ ҫемьесене пулӑшассипе ӗҫлеме пуҫлакан федераци фончӗн республикӑри тытӑмне халех йӗркелемеллине каларӗ. Наци проекчӗпе пурнӑҫламалли ӗҫсем ирттерме мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ кирлине, хатӗр-хӗтӗр мӗнлисене туянмаллине пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен палӑртмалла. Социаллӑ объектсене палӑртнинчен маларах хута ярсан республика процентсӑр кредит та илме пултарать. Акӑ, университет микрорайонта кӑҫалах шкул уҫӑлма пултарать, предприятисем те аталанма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗршывра промышленность ипотеки пурнӑҫа кӗрет. Чӑваш Ен ертӳҫин Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне пурнӑҫлассипе те комплекслӑ план пур. Унта социаллӑ экономика аталанӑвӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттермеллине кӗртнӗ. Комплекслӑ плана ҫырури 23 енпе аталану ҫул-йӗрне кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 212 мероприяти йӗркелемелле. Социаллӑ тытӑм, тавралӑха упрасси, экономика. Ытларах ҫак енсемпе ӗҫлемелле пулӗ. Культура еткерлӗхне упраса хӑварассипе аталантарассипе ҫыхӑннӑ 24 мероприяти пулмалла. Вӗсенчен пӗри вӑл Раҫҫей регионӗсем тӗрленӗ карттӑсен фестивалӗ. Ҫавӑн пекех республика Нумай саслӑ Раҫҫей турист маршрутне хутшӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков. 11 инвестици проектне пурнӑҫланӑ, усӑ курман ҫӗрсене палӑртнинчен ытларах ҫаврӑнӑша кӗртнӗ, ҫулсене юсанӑ. Ҫак тата ытти ӗҫпе Куславкка тӑрӑхӗ 2022 ҫулта палӑрнӑ. Социаллӑ пурнӑҫ тата экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Куславккара ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май паллашрӗ. 2022 ҫулта Куславкка тӑрӑхӗ 350 миллион тенкӗлӗх 11 инвестици проектне пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ ҫӗре яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май панӑ. Палӑртнӑ кӑтартӑва «Автофургон» пӗрлешӳ те пысӑк тӳпе хывнӑ. Унта туса кӑларакан ятарлӑ техникӑна тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Ҫак шутра хӳтӗлев тӗллевӗсене пурнӑҫлама та. Пӗрлешӳре производствӑн ҫӗнӗ цехне ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна ҫула хута яма палӑртаҫҫӗ. Предприятире тӑрӑшакансемпе республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӗршыв Президенчӗ Федераци Пухӑвне халалланӑ ҫыру тавра калаҫрӗ. Муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсене Куславккари культура ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. 2022 ҫул Куславкка тӑрӑхӗшӗн ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Ҫакӑ ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те палӑрнӑ. Куславккасем пӗрчӗллӗ культурӑсене 47 пин тонна ытла пухса илме пултарнӑ. Ку вара пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Муниципалитетра тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе те, автомобиль ҫулӗсене тӑвас енӗпе те лайӑх ӗҫленӗ. Ҫак аталануна кӑтартакан япала вӑл ӗнтӗ Куславкка районӗн хысни хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа шучӗ ӳсни. Ҫак шучӗ ӳсни вӑл ӗнтӗ кӑтартса парать, ҫак Куславкка районӗнче тӗрлӗ енлӗ услам ӗҫӗсем аталанса пынине, ҫынсем ӗҫ укҫине нумайрах илнине. Куславккасен туризм енӗпе аталанма лайӑх майсем пур. Ҫавӑнпа та ку енӗпе тӗллевлӗрех ӗҫлеме сӗнчӗ республика ертӳҫи. Куславкка тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Чӑваш Республики Дом Пончи РФ пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Унта Шупашкар агломерацийӗн мастер-планне йӗркелесси пирки каланӑ. Сӑмах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсем пирки пырать. Вӗсенче 800 пин ҫын пурӑнать. Ку енпе ӗҫлеме пуҫлассине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑччӗ. Ҫак стратегиллӗ документа кӑҫал туса пӗтересшӗн. Килӗшӗве виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Документпа килӗшӳллӗн Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫул кашмӑшӗ тума, Сӗнтӗрвӑрри ҫулне анлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пресс-конференци ирттерет. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулма палӑртнӑ. Унта федераци, республика, район шайӗнчи кӑларӑмсенче ӗҫлекенсен, блогерсен ыйтӑвӗсене хуравлать. Ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – кӑҫал шкул медиастудийӗсем те хутшӑнни. Чӑваш наци телекуравӗнчи тӳрӗ эфирта пресс-конференцине курма, итлеме май пулӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗпе Хӗрлӗ Чутай шкулӗ тӑван чӗлхе кунне тата телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук республика конкурсне йӗркеленӗ. Чӑваш халӑхӗн авалтан пыракан йӑли-йӗркипе сӑвӑ-юрӑллӑ вӑйӑ-ташӑллӑ уявӗсемпе паллаштарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене тӑван халӑх йӑли-йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарасси, тӑван халӑх чӗлхине, литературине, историпе культурине вӗренес кӑмӑла ҫӗклесси. Чӑвашра вӑрман та чӑвашла кашлать, шӑпчӑк та юрлать кунта халь чӑвашла. Пурте пӗлекен йӗркесем. Чӑваш шӑпчӑкӗсем ҫак кунсенче Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗнче пухӑнчӗҫ. Пысӑк йышпа, 33 пӗлӳ ҫуртӗнчен, ача садӗнчен. Вунӑ муниципалитетран килнӗ вӗсем. Яш-кӗрӗм тӑван халӑх культурипе тӗплӗнрех паллашма пултарчӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсен ӑсталӑхне те кӑтартрӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук фестивале килнӗ хӑнасене юрӑ-ташӑпа чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе кӗтсе илчӗҫ. Унтан пурте пӗрле ҫул ҫӳреве тухса тӗрлӗ станцисенче чарӑнчӗҫ. Тӗслӗхрен, чӑваш эрешӗпе Хӗрлӗ Чутай тумӗ, наци стилӗпе тунӑ сувенирсен куравӗсем, ҫут ҫанталӑк тата экологи, чӑваш пӳрчӗ, музейсем, чӑваш тӗрри, хурт-хӑмӑр ӑсти ӑсталӑх класӗсем. Хӑйӗн аваллӑхне пӗлмен халӑхӑн пуласлӑхӗ ҫук тесе каланӑ вырӑссен паллӑ ученӑйӗ Михаил Васильевич Ломоносов. Ҫавна асра тытса кӑҫал эпир пӗрремӗш хут Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче республика шайӗнче ҫак фестивале ирттерес терӗмӗр. Ку фестиваль тӗрлӗ секципе ӗҫлерӗ. Секцире ачасем юрласа, ташласа, тӗрлӗ ӗҫ туса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ, халӑх йӑли-йӗркине пӗлнине ӗнентерчӗҫ, чӑваш апат-ҫимӗҫне мӗнле хатӗрленине кӑтартса пачӗҫ. Ҫавӑн пекех пирӗн тӗрлӗ предмет вӗрентекенӗсем чӑвашла халӑх культурипе, халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ уроксем тата урок тулашӗнчи ӗҫсем ирттерчӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ирттерекен фестивальте никама та кичем пулмарӗ. Пурте тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кӗҫӗннисем те аслисенчен юласшӑн мар. Атьӑр вӑййа тухари секцире ача садне ҫӳрекенсем, шкул вӗренекенӗсем авалхи ача-пӑча вӑййисене кӑтартса пачӗҫ. Пир пилеш, ултӑ ҫич ҫырла, сакӑр, сакӑр, тӑхӑр, вунна пӗр. Коля, хороши? Халӑх хитре йӑлипе ушкӑнра вара ҫамрӑксем чӑваш халӑхӗн хӑй тӑрӑхӗнчи йӑли-йӗркипе паллаштарчӗҫ. Эпир хамӑр шкулти ачасемпе салтака мӗнле ӑсатнине кӑтартса парас терӗмӗр. Тата ӑна анчах мар, утӑҫи вӑхӑтне, утӑҫи вӑхӑтне аса илтӗмӗр. Унта вӑл унти юрӑсене юрларӑмӑр. Тата пирӗн округра, районта тенӗ пек ӗнтӗ, утӑҫи юррисем питӗ нумай пулнӑ. Халӑх юрри чунӑм уҫҫи, ай ташлари ташшине, ҫӗнӗ варкӑш тата ытти лапамсенче те каччӑсемпе хӗрсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӑван халӑх еткерлӗхӗпе паллаштарчӗҫ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Муркашри Калайкасси, Мӑн Этмен шкулӗсенче ӑс пухакансем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем ачасем тӗрӗс те илемлӗ калаҫма пӗлнине, хӑйсене сцена ҫинче илемлӗ тытнине хакларӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнта Питӗркассисем тата Муркашсем. Юрӑ халӑх пуянлӑхӗ шутланать. илемлӗ чӑваш юррисене шӑрантарассипе Ҫӗмӗрлери, Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулсенче ӑс пухакансене ҫитекенни пулмарӗ. Ытти енӗпе ӑмӑртнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те сцена ҫине кӑларса чысларӗҫ, малашне те хастар, мал ӗмӗтлӗ пулма сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Чунӗпе ҫирӗп, ӗҫӗпе хастар арсем ҫинче ҫӗршыв тытӑнса тӑрать. Хӑйсен тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫлакан паттӑр ывӑлӗсемпе Чӑваш Ен те мухтанма пултарать. Ҫулсеренех Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн Балтика флотӗнче хӗсметре тӑракансем Чӑваш Республикипе ҫыхӑнӑва тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе калаҫма Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫулсеренех Чӑваш Республикин хастар яшӗсенчен йӗркеленӗ ушкӑн Балтика флотне хӗсмете тӑма каять. Ытларах чухне каччӑсем Чӑваш Ен ракета катерӗ е шыв тӗпӗнчи минӑсене пухакан Ҫӗнӗ Шупашкар ятпа хисепленекен тӗп карап ҫинче службӑра тӑраҫҫӗ. Хӑйсен гражданла тивӗҫне вӗсем яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ, яланах ырӑлӑхпа тата малтисен ретӗнче пулнипе палӑраҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров та палӑртрӗ. Пирӗн салтаксем ҫинчен мухтаса каланине ҫеҫ илтетпӗр, терӗ вӑл. Видеокӗпер мелӗпе йӗркеленӗ тӗл пулӑва моряксен ҫывӑх тӑванӗсем те хутшӑнчӗҫ. Татьяна Петрован ывӑлӗ Александр Чӑваш Ен ракета карапӗнче хӗсметре тӑрать. Хӑйӗн тивӗҫне унта пурнӑҫлама каччӑ мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ. Ман ӗнтӗ савӑнӑҫ паян ывӑла курнӑшӑн савӑнатӑп. Чӗрере прям савӑнӑҫ. Ашшӗ йӑхне тытса пырать тес пек пуль. Юрататпӑр чун-чӗререн. Мӑнукне, ҫемье хӳтӗлевҫине Николай Семенова экран урлӑ та пулсан курас тесе Елена Михайлова Йӗпреҫрен Шупашкара ҫитнӗ. Эпӗ ӑна куртӑм паян, вӑл, вӑл тӗрекленнӗ, пысӑкланса кайнӑ, урӑхланса кайнӑ вӑл кунтинчен. Хитре пирӗн мӑнук. Унпа савӑнатпӑр эпир, мухтанатпӑр вӑл унта служить тунӑшӑн. Ачасем ҫитӗнсен те анне чӗри ҫав-ҫавах пӑшӑрханать. Тӗл пулура ашшӗ-амӑшӗсем, асламӑшӗ-кукамӑшӗсем, ҫывӑх ҫыннисем хӗсметре тӑракансене республикӑри хыпарсене пӗлтерчӗҫ, ҫанталӑк ҫинчен каласа пачӗҫ, моряксем мӗнпе апатланни ҫинчен те ыйтса пӗлчӗҫ. Уяв тӗлӗнче чи ӑшӑ сӑмахсем вӗсем валлиех янӑрарӗҫ. Чтобы вы служили так, чтобы Родина, Родина как бы вас восхищалась вами, родители, чтобы вами гордились, чтобы друзья, наверняка у вас у всех здесь уже есть друзья, чтобы они вас ценили. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Тӑван ҫӗршыва юратса хӑюллӑ, паттӑр пулса ҫитӗнеҫҫӗ Чӑваш Енри каччӑсем. Вӗсенчен пӗри Иван Ярусов. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтак ҫак кунсенче тӑван шкулне килсе курчӗ. Эпир те Шупашкарти 43-мӗш шкулта ӑс пухнӑ паттӑрпа иртнӗ тӗлпулӑва ҫитрӗмӗр. Иван Игоревич тесе хисеплесе чӗнеҫҫӗ темиҫе ҫул каялла ҫак парта хушшинче ларнӑ ҫамрӑка. Вӗрентекенсем ӑна халӗ те астӑваҫҫӗ. Пӗрмай тавракурӑма аталантарма тӑрӑшнӑшӑн, уроксене лайӑх хатӗрленсе килнӗшӗн. Иван Ярусовӑн кӑкӑрӗ ҫинче тӑваттӑмӗш степеньлӗ Георгий хӗресӗ. Ӑна ҫак кунсенче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗнхи уявра республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ тӗл пулура ачасем шыв сыпнӑ пек ларчӗҫ. Хальччен кӗнекерен паттӑрсем ҫинчен вуласа пӗлнӗ пулсан, халӗ вӗсен умӗнче чӑн-чӑн тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи. Тогда по вам начинали огонь. Это было страшно? Я думаю, то, что страх – ну, один из критериев, который делает тебя живым в такие вот моменты. Если ты еще боишься, значит, ты еще жив, значит, ты еще дышишь. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Юлия Гаврилова та малашне хӑйӗн ӗҫне ҫар профессийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫак ҫынсемпе паллашмалла, вӗсемпе калаҫмалла та, мӗншӗн тесен ҫак геройсем вӗсем лайӑх, лайӑх вӗрентеҫ. Эпӗ Ваня пек ҫынсем пирӗн шкулта вӗренсе тухнинчен мухтанатӑп. Ятарлӑ ҫар операци пуҫланас умӗн Иван Ярусов контрактпа хӗсметре мотострелоксен ҫарӗнче тӑнӑ. Ака уйӑхӗн 30-мӗшне чи йывӑр та тискер кун пек аса илет. Танксӑр тӑрса юлнӑ, граната перекен хатӗрпе каска пулнӑ. Чӑваш каччи парӑнман. Хаяр хирӗҫ тӑру пулнине пӑхмасӑр тӑшмана аркатма малалла талпӑннӑ. Вӗреннӗ чухнех вӑл питӗ лайӑх итлекен ачаччӗ, спортпа яланах туслӑччӗ. Халӗ те пӑхатпӑр, пӑхса мухтанатпӑр. Ачасем паян ҫакӑн пек тӗлпулупа питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ваньӑран ыйтса пӗлсе вӗсем тата ытларах ҫак Раҫҫей ӗҫӗсем, ҫӗнтерӳ ҫывхартмалли ӗҫӗсем тӗрӗс пулнине ӑнланчӗҫ. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек тӗлпулусем яланах пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра ӑс пухакан Антон Ерилеев, Иван Ярусов тӗслӗхӗпе хавхаланса танк хатӗрленӗ, ӑна паттӑра парнелерӗ. Саппасри ефрейтора хавхалантарма 43-мӗш шкул вӗренекенӗсем «Катюша» юрра шӑрантарчӗҫ. Выходила нами Катюша на высокий берег на крутой. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Павел Иритков. Вилӗмсӗр кӑйкӑр юрри. Анту куҫҫуль аннеҫӗм, Сар Иван, леш тӗнчерен, роман, дилоги тата ытти те. Палӑртнӑ хайлавсене Афганистан темине халалланӑ. Анатолий Ефимов хмыт прозӑра та, поэзире, драматургире те Афган вӑрҫин тискерлӗхне, вӑл кӳнӗ хаярлӑхӑн сӑн-сӑпатне пӗрре мар вулакан патне кӑларнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекене те автор ҫак темӑпах ҫыхӑнтарнӑ. Турай романӑн хаклавӗ Чӑваш наци библиотекинче иртрӗ. Анатолий Ефимов Тутар Республикинчи Аксу районӗнчи Таркӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1982-мӗш, 1984-мӗш ҫулсенче вӑл Афганистанра ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ, вӑрҫа хутшӑннӑ. Ҫак хисепсӗр вӑрҫӑн нуши-тертне вӑл хӑй чӑтса ирттернӗ. Афганистан ман пурнӑҫра пысӑк йӗр хӑварчӗ. Ҫак роман ӗнтӗ ман хамӑн пурнӑҫ тӗллевӗ тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа та хамӑн пурнӑҫ тӗллевне пурнӑҫларӑм. Ку романпа эпӗ хамӑн пурнӑҫ тӗллевне чарасшӑн, шӑл йӗрсе выляса пулса тейӗпӗр. Афганистан ҫинчен ҫырма пӑрахасшӑнччӗ, анчах та шӑпаран аякка илейместӗн, Афганистанран тухаймастӑп эп. Халь ҫӗнӗ кӗнеке пуҫларӑм эпӗ. Турай Афган вӑрҫинче пулса иртекен сӑнарсен кун-ҫулне, йӑли-йӗркине тата ҫыннӑн шухӑшлавне тыткӑнлакан роман. Кӗнеке авторӗ хӑй те Афган ҫӗрӗ ҫинче тем те курма пултарнӑ пулин те романа приключениллӗ тесе палӑртнӑ. Ку кӗнекере чӑннипех те Анатолий Дмитриевичӑн пултарулӑхӗ хӑпарса пыни сисӗнет. Роман вулама пуҫласанах хӑйӗн сюжечӗпе туртса кӗрсе каять. Вӑл ҫак чура ӗнтӗ вӑл эп ӑна вуласа пытӑм та чӑвашсен вӑл паттӑрӗ евӗрлӗрех те вӑл кунта ун пуҫлӑ ҫине пӑхса вӗсем пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ вӗлерсе. Унта тӗрлӗрен ҫакӑн пек паттӑрла кӑтартать ӗнтӗ ӑна вӑл. Романри лару-тӑру 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче Шупашкарта пуҫланать. Турай романри тӗп сӑнар – салтака, унтан Афганистана лекет. Тӑхӑр ҫула пынӑ вӑрҫӑ паян-ыран чарӑнмалла. Совет ҫарӗ тӑван ҫӗршыва таврӑнма хатӗрленет. Ҫарти тата пурнӑҫри тӗрӗсмарлӑх качча хӗсӗрлет. Вӑл ҫут тӗнчере пыракан чарусӑр вӑрҫа хирӗҫ тӑрать. Паллах, унӑн юлташӗсем те пур, савнӑ хӗрӗ те. Вӗсем те ӑна пулӑшса пыраҫҫӗ темелле. Чылай чухне вӗсем пирки шухӑшласах вӑл малалла талпӑнать. Романра тӗрлӗ фантасмагориллӗ ӗҫсем те пулса иртеҫҫӗ. Кунта ал-ура хӑй тӗллӗнех этемсӗрех чупса ҫӳрени те тӗл пулать. Пӗрре кӑна мар. Пире ҫывӑх темӑсем, пире шухӑшламалли япаласем питӗ нумай. Вӑл теологипе те ҫыхӑннӑ, тӗнсемпе-мӗнсемпе. Кунта христианство, мӑсӑльмансем, пирӗн хамӑр ӗлӗкхи халӑх тӗнӗ тӑрать. Вӗсем мӗнле ҫыхӑнса, явӑҫӑнса, аталанса пыни питӗ кӑсӑклӑ. Ҫынсене вӑл Турӑ ӗненӗвӗпе юрату витӗр пурнӑҫ пархатарне курма вӗрентет. Романри сӑнарсем тӗрлӗ лару-тӑрӑва лекеҫҫӗ. Ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсен чӗрисенче ҫунакан хӑват тӗнчери пур чӑрмава ҫӗмӗрсе ҫиеле тухать, усал тӗселе ҫӗнтерет, ниме пӑхмасӑр телейлӗ пулма вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков. Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисене Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре уявпа саламларӗҫ. Кунта пысӑк концерт хатӗрленӗ. Хӗрлӗ тӳреме пухӑнакансем пурте чун ыйтнипе килнӗ. Ятарлӑ ҫар операци пынӑ чухне салтаксене пулӑшмаллине кашниех хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Пурнӑҫра йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне эпир пулӑшмалла, пӗр-пӗрне вӑйпа пулӑшаймасассӑн та хамӑр эпир пуррипе, вӗсемпелен пӗрле пулма пултарнипе вӗсене инҫетрен те пулсассӑн темӗнле вӑй парса тӑмалла пирӗн. Укҫапа, тенкӗпе вӑл носки, чӑлха носкипелен пуринпе те, паллах, эпир камсем мӗн тӑваҫҫӗ, ҫавӑнта эпир пурте ҫӗре те хутшӑнатпӑр. Ну, кунта ӗнтӗ ак ҫакӑн пек ҫӗре те килсе пирӗн хамӑр пӗрле пулнине кӑтартмалла. Вӗсене унта ҫапӑҫма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫӑмӑл пултӑр. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Концертра ҫак сӑмахсем тӗп вырӑнта пулчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем ентешсен паттӑрлӑхӗпе мухтанаҫҫӗ. 23 февраль ячӗпе пирӗн Донбасспа Луганскра ҫапӑҫакан салтаксене чӗререн саламлатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн центрта питӗ нумай кӗмӗл бабушкӑсем, ҫав кӗмӗл бабушкӑсем пирӗн ҫав салтаксем валли ӑшӑ япаласем нумай ҫыхрӗҫ, алшишсем, носкисем темиҫе хутчен те ярса патӑмӑр. Халь те вӗсем валли ҫыхатпӑр. Пӗрлӗхре вӑй. Тӑшмана ҫӗнтерме фронтпа тылӑн пӗр чӑмӑр пулмалла. Ҫакӑ эшкерсене ҫӗнтерме пулӑшать. Халӑх пӗрлӗхӗ ҫав тери питӗ вӑйланса, ҫирӗпленсе ман шутпа ҫитрӗ тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем ҫыру ҫырни, паллах, салтаксене куҫҫуль кӑларать пӗрринчен, тепринчен вӑйпа, хӑватпа тултарса вӗсене ҫак нацизмпа ҫапӑҫма вӑй парса тӑрать. Ҫакӑн пек пӗрлӗхре, паллах, питӗ вӑй, питӗ пысӑк вӑй. Ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ яланхи пекех ҫӗнтерӳ пирӗнте пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Павел Ритков. Ҫанталӑк ҫуркунне енне сулӑннӑ май витаминлӑ, техӗмлӗ апат ҫиес килет. Камчатка пуллине пӗрре туянса курнисем кӑмӑлланӑ тавара илсе килесси куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче вӗсем черет тӑрсах юратнӑ ҫимӗҫе суйларӗҫ. Регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче ватти те, вӗтти те Камчатка пуллине туянма черет тӑнӑ. Лидия Степанова кунта пӗрремӗш хут килмест ӗнтӗ. Паха, вӑлчаллӑ пулла кашнинчех туяннине пӗлтерет. Аслӑрах ӑрурисемшӗн уйрӑмах усӑллӑ Камчатка пуллисем. Белорыбица, чавыча, лосось ҫемйинчи пулӑсем шутланаҫҫӗ. Вӗсем 20 килограмма яхӑн таяҫҫӗ. Омега-3, омега-6, Д витаминсем, Фоли кислоти тата ытти усӑлӑхсем нумай кунта. Белорыбица илтӗмӗр, чавыча илтӗмӗр, усӑллӑ тесе каларӗҫ, ҫавӑнпа илтӗмӗр омега-3. Камчатка пуллипе вӑлчин тутине, уссине, унӑн пахалӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫур утрав пуянлӑхне илсе килни ҫинчен пӗлтерекен хыпара илтсенех вӗсем суту-илӳпе курав центрне черет тӑма васкаҫҫӗ. Хальхинче те ҫаплах. Пӗрре туяннисем кунта тӑтӑшах килеҫҫӗ. Сентресем ҫинче 35 тӗрлӗ ҫимӗҫ-ҫке. Ҫавӑнпа та кашнийӗ хӑйне килӗшекеннине тупма пултарать. Ырӑ кӑмӑллӑ сутуҫӑсем вара канаш сӗнӳпе яланах пулӑшма хатӗр. Тутлӑ пулӑ вӑлча туянас кӑмӑллисене Шупашкарти регионсем хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Юрий Марков. Кӑҫал Сталинград ҫапӑҫӑвӗнчи ҫӗнтернӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Ик ҫӗрталӑка тӑсӑлнӑ Сталин хулишӗн пынӑ тытӑҫусем. Атӑл ҫинчи хула парӑнман. Хӗрлӗ ҫар салтакӗсем кашни урамшӑн, кашни ҫуртшӑн хаяррӑн ҫапӑҫнӑ. Ӑна хӳтӗлеме Чӑваш Енрен те сахал мар ҫын хутшӑннӑ. 2000 ытла ентеше Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медальпе чысланӑ. Тӑшмана аркатнӑ паттӑрсем ҫинчен ҫӗнтерӳ паллисем кӑларӑмра курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.